Sopfünuo Geizo. Khriedi nue, niekhrie dzüvue, hie kesuo liekelie ze nu, kevimia rei niekhrie chü kesuo. Pezie peso mia die pfülie rü, tacie idi hie ketse derei, avu pie nie süko kemerü zo süsuo di pa kemvü se, hie nie va kekhrieu tuoi. A zho idi nu va cha thezie, keba ha rei mha kesuoluo die, themia lhou, khrülhou ha tuoi. Va puo dzü rei, va puo lhou la rü, zoyamia mu suonieu rheichie, mia die kesuo rünyü zoya nyi, hie we sidi teiluo nu sieta. Hie pie we pfü, kepenuo phepfü, tso kemo nu terhuo thie hie thu. Hie pieu nuo sie volie shi mo. Thekre mezhü zotsü hie rühui. Kelho zhü di hie metha rie ho. Si mevi rei rietatuo loro. Kecie mevi vi razha nu zhü. Khriesarü cükele va phi. Zozhüya shie thenu di tsoü. Nha kerhu puo thupfhenuo ba gei, puo rüla mo we puo rienuo chü. Rhokewau puo metha rieluo.